Glo d'azul, glo da lun, glo pa d'azun. A pa vefe chanj di chanj un amzer e blomme. Na l'er kelar ed eve brau un amzer. Chom talentan de studil girioug un amzer lous. A latar. A vrumen dal. A barat kazir. A hazir. A gwign a houignou a fulen a fulennou un un discloer, a riel, un daken hlo, un takennou glo, un duaden, un duadennou, a barat glo, a luhet, a luvedennou, a baramzer, a gorventen, tars a gwagennou,